Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya. Udah iya tai anak temuai. Udah bemunyi tabuh iya. Anang ngaga kita ditu. Ya, tabi bala menyedi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Meri selamat lemai bala wai menyedi udah ngintu diri kini bala kitai. Udah ke makai tadi. Kelimpah hari kitai ke bepeda ke berita buka ga YouTube lalu taip dia tulis channel YouTube Anak Temuai lalu lemai tu. Munyi ke udah disemia ke aku, kitai deka begulai baru. Mending ke tampung ensera selidi enggau sepatu ke ujung ke agi ba tusun ke 17. Lalu pia mega enggai bela kitai ke baru datai, ke baru ninga ke ensera eka bisi dikeluar ke aku nengah channel YouTube tu. Anang lembau bala wai nyadi tekan ke tunjuk jari kita ba leka jaku subscribe tauka langgan di baruh video tu enti leka jaku nya tadi agi bechura mansau. Enti udah chelum chura leka jaku nya, aa nya baru ngena enda sigi badas bala wai nyadi. Kita sigi enda tinggal pia mega lalu nemu. Lebuh maya ku bisi nampung ensera kitai sereta deka ngeluarka ensera, jerita enggau cherita nyeneka kitai Iban ke bukai ga udah tu ila. Ukai semina ensera selidi enggau sepatu tu aja ulih didinga kitai nengah channel YouTube enda tumai tu. Tang mah. Bisi ke bukai baka Ensera Dara Sumba Lalis, Ensera Ungkih Anak Bunsu Tilan, Ensera Bujang Burak Betening Sapit, bisi mega Ensera Manggai jadi enggau Bunsu Sawa. Nya, nyampau amat. Bisi cherita ke amat nyadi mega, bisi jerita ke bukai. Limpah ari nya, bisi cherepin kitai Iban, cherita antu ku kitai. Temuai malam, mayuh mega ke bukai belawai menyadi. Nyadi, lalu pia mega ngambi nemai awak nemai mayuh data internet kitai ngambi ke bisi kena tai tadi mending ke tampung ensera kitai ke bukai ga udah tu ila lalu berengkah meh kitai au duduk jenuh beri inggar ke agi ne speaker telefon kini laptop enti ka nyemetak agi ninga. Tumpil ngagai speaker ke besai nya. Meta agi ninga sekayu rumah panjai ninga tak enti sema nyu jauh malam. Anang ga kasih ke bala kitai serumah tadi ke beserimbai pendiau kitai sepiak bilik. Nyu ka tinduk nyunggai nyadi ninga kitai. Ninga aku ke kuchah-kuchah ke batang agi au nusi kitai ensera. Au nyadi ba tusun ke 16 aku ninggal kitai senentang Bujang Chauk iya ke datai di tuchung Bukit Kelampai malam hari. Tuju iya kin endang sigi deka ngiga bangkai niang Selidi. Munyi ke dipadahka niang Selidi ngagai iya ga lemai nya ngenatai kediri deh siku nya semengat iya deh lalu ngasuh Bujang Chauk tu ngiga ulih idup ke pia ku iya. Tang mah ambi dulu bangkai Niang Selidi tu tadi dah tanda ga Niang Selidi tu madah dini endur bangkai iya nya ga pemedis bala wai menyadi. Nyadi utai ke kena ngidup ke Selidi tu ko ensera iya nya chekur pulai, jerangau pulai, entemut pulai enggau sabang pulai. Nya empat bansa bala wai menyadi dini endur ngiga nya dah. Hau. Nyau empelah, aku empu pun enda kala meda utai nya. Tak nyebut ba ensera tu aja mah alai ke nemu bala wai nyadi. Iya meh nyu datai tuchung bukit nya din. Benung bujang chauk ke rigau-rigau nguji ngiga dini endur bangkai selidi engka te bisi dipeda meh sebelah nya. Enti sema nadai dipeda batang tubuh. Tai ular sawa ga bisi dipeda iya deh. Iya ga udah Ditelan Bujang Likau ti siap begenarau iya nya Bunsu Sawa da tudah Selidi lebuh iya ke deka ngiga sereta ngambi menyadi iya sepatu ke ditaban ke siku nya nya. Ular sawa nya dulu ari nya. Nya meh ngujungka pemarai Selidi kitai tu. Kasih amat. Au dinga enda lama udah nya nyau munyi ke runtuh langit. Tanah sebelah Bukit Kelampai malam nya penyau berenyang. Empa pemalat panjung Bujang Chauk enggau Bujang Likau ti siap begenarau iya ke deka ngelaban pangan diri ke malam nya. Nya nyau ka berekah seduai bala wai menyadi. Au nyadi meh nya lebuh ke mansang ngelawa pangan diri Bujang Likau ti siap begenarau semina betubuh. Murus aja iya. Nadai betangkin ke duku ilang, nadai ga bebinching ke terabai. Nya mah. Bala wai menyadi. Seduai ke bebali tadi, udah bebali nyadi. Baka kitai anak mensia tu tubuh seduai. Aa da lalu di ujak iya ke tanah ga duku ilang ke udah disandang iya. Nama agi deko ensera. Peda ta. Lalu ka ditangkap bujang chauk kaki kiba bujang likau ti siap genarau tadi tang banga enda ulih. Licin amat disepi iya. Pia ku sikar ga siku nya nyeliah ka. Bendar seduai iya. Bibat enggau pangan diri belawan nyadi. Ni ka bebukut, ni ka betendang pangan diri meh seduai. Nyau kelama. Ulih bujang likau ti siap ngenarau tu bujang chauk da. Tak diperekuh ke jemah amat. Diperekuh ke ba pegu ah. Nya meh ngasuh siku nya nyau kual-kual ka nguji ngingkas ke kanchin bujang likau ti siap benarau. Nyau majak terit belawan nyadi ba rekuh. Nyau sendat seput bujang likau. Lebuh ke disinta iya. Tang mah. Enggai ngalah pia aja iya. Baru berengkah ngelaban enda patut lalu madah diri alah pia ko runding bujang chauk tu. Au bendar dia nguji bekuda ngena kaki iya. Nyau pemuas Peda tau. Mansang panjai ngeli taring bujang chauk beluai nyadi. Laban ke sigi bunsu ukui ne. Lalu ngetup lengan bujang likau ti siap ke darau ika merekuh ke nya tadi. Nama agi deh. Lalu berumban siku nya ngeleka ke iya. Lalu bejaku munyi tu. Uhh. Giga ke nyau ngetup dunggal. Nama dah. Bepangkil ketua udah tu bai nuan. Pia ku Bujang Likau ti siap genarau nanya Bujang Jauh. Pemai nuan aku tu dah unggal. Ni ko nuan. Amat mah nuan alah laban aku malam tu. Pia ku Bujang Jauh keluar nyadi nya. Sigi enggai alah jaku mah enti sema jena dia alah. Iya sigi ngena ka ulih tak bekeradai mengiga chara bekeni iya ka ngelaban Bujang Likau ti siap begenarau nya. Kelimpah ari ke bebalas ke diri empu, Bujang Chuak mega ka bebalas ke pemarai niang selidi kitai nya. Iya nya menyadi sepatu deh. Haa nya bala wai menyadi sigi baka iya ga. Pendiau seduai lebuh ke berka. Siku ga bunsu lah sigi utai merekuh ke utai mia ne pia. Lalu bujang chauk mega sigi bepanggil ke utai mega laban iya kena ukui. Baka nya ga ukui lebuh ke berka ne pia enda beketup pangan diri. Nyadi malam nyau makin jauh. Tudah sepatu ke tinggal kediri ri di dampa di baruh nya din enta enda nemu utai lalu dia. Jena amat lebuh ke tinduk ne malam nya ko ensera. Pia ke kenyang lebuh ke makai tunu babi ke dibai bujang chauk ga lemai nya. Pia ke ngena tubuh diri ke nyau madai meh nya. Udah enda meruan makai pia ke ditaban ke bujang likau tisik begenarau ga dulu ari nya. Sebedau bujang chauk ke datai ngiga kia. Ha nyadi di Bukit Kelampai sigi petang tegayam ga malam nya malam keleman. Sigi nadai ayan bulan bintang mega nadai dipeda. Ribut umbas iya ga muput umbas iya ga penerat sigi chelap nya. Nyu datai ke buku tulang din. Tang mah bujang chauk enggau bujang likau ti siap genarau tu ko ensera beluai menyadi. Sigi utai enda peduli ke utai nya seduai umba kenang bunsu jelu tauka antu. Seduai endang sigi deka ngalah pangan diri. Tak takar siku parai meh nya baru ngetu. Aa ninga bujang chauk ke madah ke diri enti tak pemai aja. Nya baru bujang likau ti siap benarau ngemai bujang chauk enti bepantap mega. Udah lelak berekak ne bibat enggau pangan diri bepantap mega diatu pia ku jaku. Nyadi meh nya lebuh ke merening ngagai tubuh bujang likau ti siap begenarau nadai bujang chauk tu tadi meda siku nya. Betangkin ke duku ilang. Nya alai lalu nanya iya. Nama ke kena nuan bepantap deh unggal? Ni duku ilang udah. Uji bantai ke dia. Pia ke Bujang Chuak udah nya. Munyi ke ngemeli ke siku nya dia. Tenda lian deh Bujang Likau ti siap genarau. Lalu digusuk gia tapa jari dua iti. Peda enda lama udah nya. Pansut ulu duku ilang beluai nyadi belubah-lubah. Udah nya pansut mata, udah nya lalu mansang datai ke ngagai ujung. Nya chukup berantu dah, chukup nyelai dah pia. Sigi tai tau dikumbai kitai tau ajian sida tu. Umba kenang bunsu jelu tauka antu. Au udah nya lalu bepantap ga seduai kenu semalam-malam nya. Nyau abis da tuchung bukit kelampai nyedia endur seduai. Nyau lendat kena seduai ngulih pangan diri tang pangan lalu enda talah pangan. Nyadi lebuh ka bepantap enggau Bujang Likau ti siap genarau dia da Bujang Chauk ngiga runding iya bala wang nyadi. Bekeni meh aku tu ka ngalahka siku tu. Liat amat sepi aku. Enti ta belaban ke pemesai pengering tubuh bayak ke nya enti bebali nyadi jelu tauka bebali nyadi anak mensia. Enda sigi alah aku. Pia ko runding bujang chawak beluai nyadi. Kitai mega ulih mega melaba ke da. Enti sema bujang likau ti siap benarau tu da bebali nyadi ular sawa baru. Nyau bulih mesai giling ngidas ko ensera nya. Pemanjai nibuh sebut agi enti tubuh da mesai nya enda pia. Kala kini bela kitai meda ular sawa mesai nya. Aku tu enda kala enggai ka bula au. Lalu pia mega bujang chauk tu ukai nya besai dia da. Kada enda bulih mesai pah kitai tu. Makup iya ke batang da rukui chelum da ika ditupi ibu enggau aya selidi enggau sepatu tang diburu. Dua iku nya melaki bini nitih selidi enggau sepatu malam hari. Tak diburu orang Hari dampa bala wan nyadi nadai ngemai utai tak tubuh murus da sida tiga. Dini enda sinu ga ngenang. Au nyau pemuas ah. Nya baru bujang chauk tu ingat ke jaku eka kala didinga iya lebuh iya ke agi begulai sejalai agi ditupi aya enggau ibu selidi enggau sepatu suba. Nama utai nya? Nama jaku eka diingat ke bujang chawa beluai menyadi nya. Nyadi kon sera angkat dah tumu pagi siti, tumu dah ibu sidi enggau sepatu tu deka nyawa ke pendai nya kin. Tang lebuh ke niti jalai pendai nyau nyeruh dia hingga raman. Tampai tu tampak endar tanah tumu pagi nya. Empa pemagas iya menya sida ke indu enda pia endang tumu angkat berapi pagi. Kitai lelaki tu enda agi bekuru ai pelaba ka aku. Kada enda meluku ne ngenat kediri empu. Enti pagi ukai ne chelap de enti di menua ulu sungai anak enti rumah begantung rumah kayu eii nibuh sebut agi tak enggai dani asai ne pia. Nyadi, udah ninga bini iya ke nyerauh muak ke jalai pendai tumu pagi nya, dia deh aya selidi enggau sepatu tu lalu beguai nurun ke tanah lalu dintudi ke makup tu tadi ga bujang chauk nya deh. Agi nyadi ukui meh nya bala wai nyadi benung bebali nyadi ukui. Aya enggau ibu selidi enggau sepatu mega enda nemu iya tu ulih bebali berantu da bunsu ukui. Sikar ga iya lebuh iya ke niti jalai pendai deka nemu nama utai ke ngasuh bini nyeruah peda iya ular entanggur bala wai medi bulih mesai lengan lah. Iya ga panjai enda tang kelung manah amat da baka ke ngipa ba jalai pendai nya dia enda sigi ka kena india. Lalu beguai aya selidi enggau sepatu tu tadi. Bambi ke buluh, ika kena iya nuat ke tambai ke ngelama tu di tanjung. Enda jugau lalu dipalu iya. Tak di dedat iya munyi jaku kitai. Nama agi da? Parai mah ular tanggul nya tadi. Iya ga sigi enda ngelaban. Lalu bisi makup tu ninga randau seduai melaki bini. Nya wai ke agi ila enti sema nuan bisi tepeda ke ular. Ambi nuan buluh. Nibuh ke batang iya rangkang iya tau mah dipalu nuan. Laban ular sigi lembut tulang laban buluh. Pia ko. Aya selidi enggau sepatu tu madah ke bini. Ha nya mah jaku ke diingat ke dikingat ke bujang chauk tu bala wai nyadi lebuh iya ke bepantap ngelaban bujang likau ti siak begenarau iya nya Bonsu Sawa di tuchung Bukit Kelampai. Tengah malam hari udah nya au. Benung seduai nya din teba iya tak semalam malam kada nyuka ngelia ke pagi kini alai seduai ulih ngalah pangan diri dinga datai ke abis au. Au nyau pemuas ah. Dia da bujang chauk tu lalu tulih ke jaku iya deka ngemai siku nya ngetu bepantap. Unggal ngetu dulu tua bepantap neh. Lagi ga tua mupuk baru. Uji tua dah. Begagai ke pangan diri. Barang sapa ke tegar meh lagi nya menang. Enti sema sapa eka ulih tangkap alah mah. Tau enda ibuh ga tua tu. Ngasuh pangan diri bebadi malam hari baka tu. Nadai tuju pia ke bujang chawa udah nya. Nya enda segi jaku kena iya ngakal nya bala wai nyadi landik amat bujang chawa tu ko ensera. Endang nemu berunding baka kitai anak mensia tu dia dah. Nyadi dalam ati iya din bujang chawa enda segi ngarap amat. Sebelah tuchung bukit tauka tebing bukit nya dia dipilih menua nya bisi tumbuh buluh. Tau ndai madang mah. Tau ndai ibuh madang ke ditemu. Serumpun buluh pen udah pama pia ko. Ati bujang chawa tu tadi. Ninga siku nya ke madah diri nyu ngemai betangkap pengan diri begagai. Lalu nyanggup tudah bujang likau ti siap genarau ko Ensera. Au, aram mah. Nuan rari, aku ga ngagai. Pia ku iya nyun bujang chauk. Dalam ati iya din mega belawan nyadi. Sigi ngira diri menang iya sigi ulih ngagai bujang chauk pia ko runding bujang likau ti siap begenarau tu. Laban enti kitai meda da ukai main ga pengerenjan Bukit Kelampai nya ko Ensera. Enda sigi nyamai amat tudah bujang likau ti siap begenarau tu ngagai bujang chauk. Bujang chauk. Amat miau ukui enti sema utai nyu repa datai ga renjan baka nya sigi bebelan la buah ke baruh nya kin kada enda bebadi nya alai siku nya lalu nyanggup dia. Aa nama agi da lalu bebali ga seduai nyadi jelu baru bujang likau ti siap begenarau bebali nyadi ular sawa lalu bujang chauk bebali nyadi ukui. Tak begagai seduai. Ukai begagai kitai tu tadi betundi pangan diri bala wai nyadi. Endang kasar agi bungai seduai. Endang baka ke kitai ke meda ular sawa ngagai jelu de ka makai jelu baka nya mega seduai sigi ngulih ke pangan. Au sekumbang ke digagai bujang likau ti siap begenarau ga malam nya. Mata bujang chauk endang seruran gining-gining. Merening rampa menua ngicha kediri empu tepeda ke buluh ka tai bisi tumbuh pia ku iya di tebing Bukit Kelampai nya dia. Ngena endar. Iya menyus duai datai ba tengan Bukit Kelampai dia da bujang chuak bisi meda serumpun buluh manah amat iya ga galah nyau mereba aja batang buluh iya ga chukup tinggi. Buluh nya besai ulu ai nyadi au. Ran ne bulih mesai betis ne. Empa pa ngalak iya ku aku au. Ukai ga buluh perin tauka buluh payan ku kitai. Ngumba endar lalu belubah-lubah tudah bujang chauk belanda baka ke nganti bujang likau ti siap genarau lebuh iya ke semak rumpun buluh tadi. Nyadi, bujang likau ti siap genarau endang tudi berari iya. Dalam ati iya din. Ulih aku bujang chawa tu lagi. Sigi tai lalu disuap lalu ditelan aku tu lagi. Pia ko runding bujang likau ti siap ngenarau. Nya alai iya nadai ngira utai bukai. Enda berati ke utai ke di mua sepuak au puak kiba tauka puak kanan enda sigi terus mansang ke mua nya kin. Peda iya bujang chawa. Tak degi degi enda kebut kebun baka ke nganti iya. Nya iya. Lagi nuan. Aku telan nuan lagi. Pia ko. Bujang likau ti siap penarau jaku dalam ati diri empu. Tampa peneras mia nurun ari atas nyin. Tak laju gaya. Lalu diperangap ke iya nyawa ke nangkap Bujang Chawa. Tang mah bala wai nyadi. Kira bisi setengah depa da agi ah. Alai pala Bujang Likau ti siap penarau tu deka nagup iya dah. Bujang Chawa lalu merejuk iya. Ke kiba. Nama agi deh ko ensera nya. Au. Lalu dia mah Bujang Likau ti siap penarau enselit ba rumpun buluh tadi enda ulih mindah. Mansa enggai surut enggai nyadi nya mengkang dia. Nya mah Bujang Chauk tu. Enti iya benung bebali nyadi anak mensia enda sigi rising-rising baka kitai tu belawa nyadi. Meda siku nya tak kual-kual dia deh. Makin lama nyu majak lembut tulang, makin lama nyawa nyu makin enda didinga. Tanda ga parai meh nya. Dia ga bujang chauk lalu nuduk diri empu dia bebali nyadi anak mensia. Eh. Unggal. Ulih ke nuan dulu na aku tu. Alah mah aku dah. Nyau senda seput tu. Lemi amat tulang enda ulih angkebut. Pia ke bujang likau tu siap genarau dah nya. Nguji ngangau ke bujang jauh. Lagi nuan sepi dah. Aku pumpung ditu pala nuan udah tu. Pia ke ujang chauk jaku dalam ati iya din. Peda terlalu mansang dia udah nya belubah-lubah ngagai rumpun buluh ai kalai bujang likau ti siap penarau nya mengkang dia dah menselit dia. Lebuh bujang chauk ke datai dia iya lalu enda nanya utai bukai belawa mindi lubah ika ngulih siku nya tang nanya Dini endur bangkai niang selidi te. Unggal, udah tu aku sigi ngulih ke nuan ari lumpun buluh tu. Tang mah, nuan enda tau enda madah ke aku dini endur nuan ka bangkai selidi. Enti nuan enda madah sigi utai dila aku ditu meh nuan. Pia ku Ujang Chauk. Enda sigi amat landik Ujang Chauk tu. Ngakal orang belawan nyadi. Ukai ga reti iya tadi ka beduan orang da tang nitih ka pematut pia iya. Au laban tudah bujang likau ti siap ngenarau tu eka nyudah nadai daya agi meh nya. Engkebut penda ulih semina ke dapat bejaku. Lalu madah agi iya. Tu ditu unggal dalam perut aku ditu mah bagai selidi ditelan aku kemari. Pia ko Bujang Likau ti siap ngenarau udah nya nya. Bekeni ko Bujang Chawak deka ngulih bala wai nyadi. Enda nadai jalai bukai enda pia. Kita mega enda udah ga nemu bekeni chara enda sigi dibuntas mah perut ne tadi. Sigi diperuti ngulih ke bangkai niang selidi ke udah ditelan iya. Nyunda liat Bujang Chawak udah nya bangkai niang selidi udah temu iya alai lalu disintak duku ilang. Enda ngadang Bujang Likau siap benarau tu tadi. Lalu dipumpung iya pala iya. Peda tak nyau ga garing ba tanah dia. Darah penyau ngachir aja sebelah tanah nyau bebau lah. Parai meh Bujang Likau siap benarau bunsu ular sawa tu bala wai nyadi. Alah laban Bujang Chauk malam nya mega. Nya. Lalu mansang Bujang Chauk nguji ngulihka tubuh Bujang Likau siap benarau iya ke agi nselit ba rumpun buluh ga malam nya. Lalu diperuti iya perut lalu diambi iya meh bangkai selidi tu. Tang nasit amat ga. Empai luluh dah semina ke engkinjur mah tubuh niang selidi tu eka udah ditelan ular sawa tadi. Iya mah lebuh ke ngengkah ke tubuh niang selidi ba tanah diselap iya enggau daun babas eka dulih kia ga sebelah endur nya dia. Dia da bujang chawa meda. Pala bujang likau ti siap benarau tadi lalu bebali baka pala kitai anak mensia nya. Tang tubuh iya agi mengkang baka ular sawa menua nyadi. Chukup nyelai dah. Nya ba iya ensera sigi munyi iya. Sigi enda sebaka, sigi enda kala nyadi ba pendiau pengidup kitai mensia ke nguan menua da baruh hari tu. Enti senentang bekaul enggau antu tauka bunsu jelu mega lalu ai nyadi ku aku au tang enti utai bukai enda ga aku nyangkung enda pia. Mansang tudah Bujang Chawa tadi ngagai bangkai andang eh. Sigi utai nya udah tengkering amat lalu ai nyadi kasih amat. Kasih ah meh nuan tu donggal. Tang naka iya penyinu aku meda pendiau nuan baka tu. Kati ko adi sepatu nuan nya lagi enti meda tubuh nuan baka tu. Pia ku Ujang Chauk nguji bejaku enggau bangkai nya selidi tu tang siku nya dini meh nemu nyaut enda pia nang tubuh meh nya endang bejur-bejur baka lumpung batang. Au udah ke bejaku munyi nya tadi ngagai bangkai niang selidi lalu diambi Bujang Chauk pala Bujang Likau ti siap penarau. Lalu belanda agi iya pengambis tulang iya niki ke tuchung Bukit Kelampai hari meh nya sigi utai nyuka ngalih pagi iya. Belawan nyadi ba iya nyau semalam-malam iya tu tadi deh ngelaban Bujang Likau ti siap penarau. Lebuh ke nuntung di tuchung Bukit Kelampai Lalu di sagu ke Bujang Chauk, pala Bujang Likau ti siap benarau ke langit nya kin. Lalu manjung iya udah nya nanda diri menang, nyau talau-talau munyi panjung. Nyadi amat didinga. Au udah nya iya pelalu besampi munyi tu. Tu pala orang ke udah ngemai penusah di menua anak mensia ditu. Udah alah laban aku. Nya alai, udah tu ila, barang sapa anak mensia, iya ka dipelilih menua tu, iya ka di baruh Bukit Kelampai tu. Enti sema sida enteri ngaga pengenyai tauka ngachau mula orang bukai, sigi ne tau enda besatup enggau aku. Tu aku Bujang Chauk. Bunsu ukui ke nguan Bukit Kelampai. Pia ko. Munyi leka sampi Bujang Chauk menuai nyadi nya. Pekenya iya. Nasit amat ga iya menang enda pia. Ti nadai runding kada enda. Enda tepadah kediri iya parai deh laban siku nya. Ukai nya bangat nakal dia enti dibanding enggau pemesai tubuh. Pengering sigi utai jauh alah iya. Tang amat labai runding iya enda chukup bisa. Endang baka buah runding kitai anak mensia runding ujang chawa tadi. Nya alai bala wang nyadi ensera selidi enggau sepatu kitai tu kira ke dilengka ku dulu nangka tu au. Udah tu ila meh kitai nampung iya baru lalu deka ngenang pejalai bujang chawa enggau sepatu eka ngiga utai ke kena ngidupka niang selidi enti nitih ke dipadah ke niang selidi ngagai ujang jauh bisi empat bansa utai ke enda tau enda digiga kena ngidup ke iya kena nyampu bangkai da iya nya chekur pulai entemut pulai jerangau pulai enggau sabang pulai. Dini lalu ngiga nya kada ke temu sepatu enggau bujang chawa da empat bansa utai pulai nya bala wang nyadi. Tak bekeradai meh seduai enda pia datai ke seduai tadi tetemu lalu ngemai empat bansa utai pulai. Pulai ngagai dampa di ulu Sungai Rotan. Eka alai niang selidi enggau menyedi sepatu diau. Au iya nya langkau rekan ne. Baka nya iya. Agi panjai ensera kitai tu bala wai nyadi. Ke batang endar. Empai serap orang dikenang kitai deh. Laban kitai kenyau dulu ngenang selidi enggau sepatu, dilengka kitai dulu ga tudah rekan enggau bala iya mega. Nya. Iya ke undur deh napat ke menua Wong Nyekang alai sida ngambi manang dan dasuh belian deka ninjau menya deka meda nama utai ke makai babi terumah umping. Nyo abis deh. Babi ukai nya siku dua, nyo ngelima belas iku nya. Ba iya, kati ke sedar kan ulih enda kening datai kediri din. Laban menua meh nya ko ensera. Ba ensera tu deh, enda sigi agi sigau ah. Endang agi ngemeran ke pengawa bekayau ba iya ke nya. Ngalah numbang ke menua rumah panjai orang tauka semina bekayau anak aja. Ila meh kitai ngenang tudah rekan nya mega. Tak riri ri iya ngili ai nya. Nya aja bala wai menyedi. Meri besai terima kasih sekali agi ngagai bala kitai ke udah ninga. Tau share mega link video ensera kitai tu ngagai bala kitai ke bukai. Ngambi ke bala sida entadi sama bala ampit ninga sereta nemu. Channel YouTube Anak Temuai endang palan ensera kitai. Merindang bala kitai tiap-tiap lemai ngena ensera kitai Iban. Minta ampun mega enti sema jalai ensera kitai nentu ka nyadi didinga kini tauka jaku aku lebuh ke nusi ke kitai bisi kasar munyi nebak bala kitai nya endang penyilap ari aku empu laban lidah enda betulang tang mah empa pa ngibuh aku ngagai bala kitai penyayau aku ngagai main asal ensera kitai Iban dia da aku nguji kediri empu nengkebang lalu betusi ka Ensera nengah channel YouTube enda tumai tu. Aku mega nang aku diri, aku nembiak rebak baru bala wai nyadi. Agi bedau mayuh utai empai temu aku, agi bedau mayuh utai empai ulih diserak ke aku. Nyalai nangka ke diatu, aku sigi nengkebang ensera iya ke bekaul tauka nyebut bunsu jelu enggau antu aja. Kenya iya. Au nya aja nganti kitai ke betemu baru bawang tampung sera kitai ke bukai udah tu ila. Terima kasih. Nya, udah habis. Kitai baru ila anak semua ya. Nusui ke kitai ensera.